Sí. Ja, de rest erbij. Vaig a la bufera. No, no hay salida. Molt bé. Vols dir que no n'hi ha eixida, no? No. Al Puigcercall, però sí. Al polígon anava al... No, ja ho sé, és del terreno municipal també. No, ahora mismo es una obra. Vale, vale. Gràcies. Hòstia, ahí està el camí. Hòstia, ahí està el camí. Cago en Déu. Ahí està. Hòstia, que merda. Hòstia, és una fang bruta. Hòstia.
otro nivel, Marek Infangar, hostia. ¡Qué puta! Antena, che. Per 50 metros no he podido pasar. Madre mía. Aquí la mierda. Una fame. Per 15 metres o 5 metres no he pogut. Oh. Brrr. Brrr. La puta madre, hostia. Eso de cara no está arreglado. Cállate una merda. Se puede pasar, no sé. Intentaron. Spero che va mica morto. Madre mía. Zona cero total. Hostia. No sé si esta agua es saludable, potable o venenosa. Hostia. Passat. Ja passat! Ja he passat! Bueno, pobre. Hostia, cuánta merda.
a un campo de batalla. No sé el olor de qué es. Hostia. Oh, no puc. Mare meva! Sí, ja set. Camino del Cid, me cago en la hostia, el puto Cid. Una cantidad de annex. Maravilloso. Bom dia, Alex! Que digo eu? Ja, like. Quina olor que fa, més bona. Cent annex. No patiu. Cent o 200 o 300. Cucu. Ja, que guapes. Ja. Hala, mira. Ostres, que aterratge més xulo. Sí, on està? Anem a així. Tornem a casa que tenim. La ruta de l'arròs. A la Marchal. Que fa.